Obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Omonto omorweri o Ndizi TV gokwanire bene ase ewiki ende ime y'omoroberio bw'omogano one omoroberio okere ogochera kera rituko ria Jumatano ensa eyemo nenusu y'amarogoba ase tokoba togosanga nabageni ao ao baba bagotomanyia emegano yabo tore nekerenga giokomanya okogokia naboigo kogosemia iga tari emegano yoka tokoba togotebia Boigo ntorigeti naye obe gokonyora ekerengo ekemo gose ekerenga kende, ekerabe gegokoagacha korwa ase ekerengo ekemo goika ase ekerengo kende, obe gokoba gokwabeirwe gokobwenera buna mwanyagetinge. Ase igo mwanche moirere Ndizi TV, nakwanire bene nabo kogenda gotobwatete ase omotandao oito o Facebook Ndizi TV News Digital, ase ensemo eria ya YouTube Ndizi TV News, omotandao oito www.ndizitv.net, enamba yaito ya SMS 079292 834 Ase marogoba ya bono torabe togosanga nomogaka Eriki Machuki. Bwairire buya? Mbuya mono. Nakwanire bene ase omoroberio bw'omogano one ime ya Ndizi TV. Mbuya mono masoge. Okay, masoge. Masoge mono. Masoge mono. Ekegusia kende che ng'a nokemaete kegima. Ah, ase efaida omorere o Ndizi TV okomanya ase okora gose rituko ritang'ani. Tomanye ango ase amarieta aye ning'o. Inche amarieta ane iga nkorokwa Eric Machuki. Machuki oyo momura omonto omonyancha, omonyancha omonto bw'Abere. Abere omonto omogwambo, omogwambo omonto Nyakaru, Nyakaru omonto omairu rocha. Tomanye ango ng'ai iga kwabete gokoiborwa, naende nka ng'ai bono ase ogocha. Bono enka yane enka yane enka eria yane ase nyiboreire nyiboreire bogango bogetutu. Inche nomotabori, inche nkorokwa ng'a Osero Kabiero, oyo Kabiero oyo nere ng'ombe endondi, omotabori oyo nkorera amanyinga nkioka amatobu kare enyongo, Osero. Igo bono intwe mbaria mbaria abatabori baria baye ngoteba ng'a otwori onyange na ime, otwori onyange mbaire ng'a abatabori mbaiboba. Abatabori mbaiboba igo baagete engoma rigena ime, ekero yaagetwe. Igo bono rende intwe na abatabori, abatabori nonye nkinete aria ogango naende nonye onyoreire, na omonyancha bwabere, na omong'ina ore nkorwa Kerubo Nyabange mosubati bwa Kuma, aiboretwe aria Marani. Bakagenda iga aria Nyachogochogo bono nabo baria nabo babarusirie aria Nyachogochogo mosubati bwa Kuma, ore nkorokwa Nyabange, ee. Aha, totebie ngo omwaka ki okwabete gokoiborwa? Iga ng'iboire omwaka arubaini na sita, 1946. Bono emiaka eye yane tokoyia ng'a yarigereire tama sabini na nane, igo bono nabo nde enka eyio yane. Nabo tore nabanto bane, igo bono rende mbuya tore. Aha, tomanye ngo ase enka yaino mogusie amatuko aria akare twaba ng'a tari konywa mosubati omo. Eh, enka yaino eh, chinka irenga chinyomba irenga chiarenge okorwa ase abaibori bao. Naende eh, omanye gokwanera enka yaino mbarenga mwarenge. Aba enka yaito ase tata iga abwate abang'ina ba batato, nabwate nyamesanchwa, nabwate mobucha igwe, agatwara nyamesanchwa, agatwara na nyabweri rogoro. Abang'ina abwo, omong'ina onde iga nachache na- na aenirie, omong'ina onde omong'ina onde oyio ore baba nere omong'ina omonene, naenirie ogango. Omong'ina onde. Omong'ina oria gachete akaba buna nabasoka agatiga omomura oyomo, omomura oyio nare nka, akagenda gochia bobasi maate aaria. Omong'ina oyio iga are kemuma, mosubati o nyakina. Nare bobasi aria maate rende, tata namokorerete enyangi. Nabo toigwete ng'a moyo are Lakini tana kororekana omomura ere nare kominto okorokwa ng'a Samson Bundi. Ee. Ase enka yaino tomanye ango mbarenga mwarenge naende goikera bono mbarabi abaye moyo. Enka eye yaito omomura omonene iga arenge korokwa Mwamba, omomura o kabere arenge korokwa Abere, omomura o gatato iga akorokwa Keburi. Nere Nyarige Mokaburi. Ekiagera babere gamorogete amarieta ase obo nere akorokwa Nyarige, naende Mokaburi, naende nere Mokaburi, iga amorogete amarieta ase obo. Inche iga aria Bosamaro ninche naye nkorokwa Nyakundi, riria Bosamaro. Nari babandogete, na aiga nkarenda omogaka akandoka inche Machuki, nari mbwate Machuki, oyo Machuki omonyancha, monto bwabere, nonye borire aiga ogango ogango iga aiga botaboria iga nyabioto ng'umbu gokorigereria ogango, nonye boreire. Aha, tomanye ango bono ekero kwabete gokoiborwa, emiaka eria yakare ng'aki yarenge ekero omwana akoiborwa? Riria kare rende goteba ababe ekero bankotonyora. Mbabwate kende tata gocha iga tware nkorererwa aria riko igo, chinyomba gachia nkwagachire raundi, bono omong'ina gakobegete aria borere igo agore nkoboeka borere, iga enyomba eye iga ebwate aiga ng'ero, aiga ero korwa omonwe, aiga ero ntobwate monwe omori, korwa monwe omori aa, nonya nao tokoroka bweri, na egesieri nkiane kege gekorokwa mosiereko, korwa ensemo eye, igo bono naiga omogaka iga arenge goikaransa geta, na omoga na omong'ina oikaransa irungu ase akorugera, igo ntwabwate na obotindi are. Nyagitari igo toi toiboreiri nyagitari gose? Yaya intwe ntoiboreiri nyagitari, intwe na abanto twaiboreretwe arika. Tokarererwa emete, naende bono abang'ina baria iga bagokobwata riria agokoa endagera, iga ago iga akorosia erongori, erongori nonye erongori yare etarenge esukari, omong'ina okobwata iga okobwata oko oko okoa erongori na ke na keero, gakoeire erongori na keero, ogochia koba buna nkorera ore okore iga ebachu kanywe, inche okoba buna nkorera ore kwanyebonchoria kwanyebonchoria kwanyebonchoria. Endagera yaichoranda gwakorende gwakorende ekebari, okobeka aria, ne chingina nabo chikona gokogwera aria igo goeta, okona okona konyegeria ebigoro ogachagachaka bosa, okona korera aria bono oresanete erongori echire enda. Naende mogondo, abang'ina baria ba kare kobakwaga, kera omong'ina agokobwata, kera omong'ina agokobwata, abang'ina baria barigereria ng'a ah. Naki bono omwana oyo abarire etuki iga, omwana oyo noborwaire bwakora amoibe, abang'ina mbabwate emete bagenda batu bakoa, bagotwera emete y'omonwe, bagotwere gokobanywa na amanto aye, omonwe okoraba ase, batwa emete bako bakobekera emete eria, bago bakobekera emete eria bwaroroka, ng'anye. Omonwa orenge omonto aye koria amato aye, erio omonwa oriegwa omonwa obe amaote onsi pi. Bono omonwa oyo kwabeire amaote, abanto barangerigwe omonto orangerigwe yaya, omwana oyo iga akorigerigwa omonto achie komobugeria omororia. Omonto oyo ogochia komobugeria omororia, na omonto omoromita, oitete omonto, oitete gose omosigisi. Buna gwaika aria. Bono buna gwaikire iga aria omonto oria iga agokobugeria omoro oria, gakobugeria omoro oria, agwo omwana oria rende buna akobugeria buna okoirana gochia nka, omonto oria obweanire, omwana oria obweanire kabisa pi, omoro oria oria abugerigwe bwoka. Bono rende ko omonto achire nka, omwana rende oba. Omwana oba buya, gose omwana iga are buna korwara, abana bakona korwara, gose omwana iga arwarete bobe, abagaka babora ng'a naki bono omwana oyo akona korwara iga. Ase eng'encho tobe tokomorekera boigo na korigereria anene mono ase emeroberi ende igoro y'amang'ana aye ase kwabera gokwanera, naganie tosike bosio goika aase riria kwaigorwa aye. Aye nochiete esukuru? Naende esukuru ki ogete kogenda? Nachiete esukuru iga naenda esukuru. Kore emiaka erenge? Kore emiaka erenge? Inche twachiete tore abanto abanene, abamura abanene, esukuru iga okwerwa rimura. Bono gokoenda aria kwabunduswa, abarimu bakobundusa, bakorubundusa aa aa aa, bagotebia Eye egekorukuga, eye egekorukuga, eye egekorukuga. Abalimu baria barenge kare bao Misaka, Misaka o Nyakaru mbarenge aria, na omogaka Blasto Onyono, nabo barenge buna gokworokereria aria. Twamanya gocha kogenda esukuru ye chisukuru eyio ya Tana na esukuru yarenge Nyaikuro na Ogango. Riria abana barenge goatana nigo mokorobera, omwalimu okobara korwa gwa kare. Oyo ogenda, oyo ogenda, oyo ogenda, oyo ogenda. Aba nabagotigara bagochia kogenda ogango. Esukuru nabo nkoigurwa naende nkwabwate kende ora orachie komina, kwagenda esukuru. Twaba na abalimu bakonya gotosomia aria buya gocha gocha gocha, abalimu aba bakonya gotobundusa, bono rende naende riria kare baibori mbabare gotaka togende esukuru, gochia abang'ina barabwo ngocha barenge abana bagenda esukuru, omogaka ere gatagete ogende komorigereria chiombe, ogende komorigereria chiombe chire chimbori chiaye, naende gogocha, nigo chimbori chiaria endagera, tata enchera baye ngotoita, bakoria osimore omoratora tata, mpaka ebiboko, okoroma na amaino omotwe oyo okoroma kabisa, ogosenyenta, omonto ogochia koboria nyoka atakwane, nigo kw'emetanda egeria emebe, naende omogaka oyo nabo akorora rigwe erio atagete gokomanya mwana ki oyo ore enka eyane. Riria embura yaingire korwa aria eria egetitira, nincho, nigo konya getari ng'umbu, bwango igo bwango iga gose mbotuko yakwa mbura mbura naende aria onyagete ondangererie nyagete. Tayanyete ngochia, nakorora omoisia oyo nomochinga, orangerie omwana onde enchwa, genda aria nyomba, genda orente egora eria, egora eye yaretwa, yabekwa inse aa, yanyenywa kegima igo baragera, tokoria, tokonyeria, baragera igo baragera igo. Tibari obotamwa bwaye, abanto baria baragera igo gokumigwa bamura, amang'ana aiga arenge ang'e aiga, obogeni bwamanya gocha ng'a ah, chiabete entebe baminto, kanga ninche tindi koragera. Igo abagaka baria ba kare, okobundusa barenge nario ora orabe omonto omoronge. Bono gwateba ng'a esukuru, esukuru yago neriria kwabete kogenda naende nkirasi erenge gwachakirete? Ere naancherete gose neye ibere, ibere naancherete. Sukuru ki? Morango. Nkagenda igo nkagenda igo nkaika sita, nonya na obokaputeni mbabegete, twagochia ase emepira eka twagochia ase emepira ekerage, baba nabo babasati basoma oganga aria, abanto basomete iga aria, abanto abange ba bonyaribo korwa kianungu, abanto bande korwa sensi maata babo keng'ara, abanto nabo basomete ase bagasoma abana baria abande banywomete. Buna bono omogaka Samison Mauya, ore omageto korwa aria kenyoro, nigo anywomete. Naende obogoria omomura oye gochia esukuru, bagenda gosoma nere. Abanto baria ba kare babwate abamura, bagenda gosoma buna baba omogaka ombori, basoma esukuru babwate na abamura babo, bagosoma ororo. Riria kare semi inche ngotanga omoyio na omonene, tiga mogosoma na abanto baria abanene. Ogocha na omoibori esukuru. Ogocha na omoibori esukuru naende nabo mwasoa ekerasi ime, ee gwasomigwa. Aria esukuru tori ko tokoba ng'a kwamokubire omochai Yaya. naki tata agotoka. Yaya, bono esukuru amasomo, abanto baria bakare egento batagete na amasomo. Buna mwana omogaka oteretie ochanda, omwalimu ochanda, monto bwomboto, nagerete Tanzania akarachweria, agachweria amatuko amange, bono ekero airana naende agacha koirana esukuru, agacha gosoma naende agacha koba omwalimu, nasomichia abasengera, naba omoyio, kabere Tanzania, eh mbasoma abanto baria abanene kobwata barenge chisemi bwango. Nonye bono agatiga rende bono abana aba bono barabwo, bamanyire chisemi okare agasinini, abande bagokora chisukuru akamwana agasinini kagenda university, taraika miaka ya kebande, okora ekero agochi korangeria ng'a inki bono ochi kobwata ekebande, ng'a yaya omwana oyio emiaka terakora ki? Emiaka yaye teramofaa, akobwata ekeba ekebande. Naende okore esukuru. Naende okore esukuru. Abwo ase gwateba ng'a rero abana bakare kogenda esukuru bare abake, otochi gochiera ase omotimoko ore omoke korende ntochi koirana otomanye ng'a ekero goika kirasi isano na emo, ibere gose Isano na emo. Isano na emo, nari kwabete kogenda ntochi kogi koirana abwo ekero Ekero twakure twagenda nakore echi isano na emo. Nkoirana tore ase tokore omotimoko ochi kogenda gotoerera. Ase igo mwanche omoreri onde tokogenda gosaka nere omogaka Eric Machuki obere tokomanya omogano oye ande mono buna abete gakoiborwa gagokina goikera bono obeire gagoikera kirasi isano na emo ase arache kogenda gotomanyia amange ande mono Ekero abagoika kirasi isano nemo, neyio abete gakogenda. Inyora ng'a omoroberio nigo ochereka rituko ria Jumatano, ensa eyemo na enusu y'amarogoba, naende ekerenga giaito ekenene nokomanyia gosemia naboigo. Korende ki ng'a naye ngosukore korwa ase ekerengo ekemo goetera ase amaigerio okonyora korwa ase. ase emegano tokoba tokobwatuka. Tobasa gosuka, tobasa konyegera, nkoyena tore ase ekagetari egetambe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omonto okorokwa omoyibi, nabo are korokwa omogusii, naende noyomanyete, naende iga tware koba ng'a nabo are gokwana na Nyasaye, omoa chinguru, okora egento kiarorekana ase abanto bonsi. Omonyibi, omoreti chingige, na noyorenge bw'ebiranya. Abanto baare koiba chiombe chi'abagaaka batugete, mbare gosuka bagende, kiarenge are goakanwa besa chitarenge oo, gote egento are kobuna ne chinyama, nigo rende biare goakanwa, kende nkiarenge, naende onye ore koegwa, nigo are koegwa gose emori buna are goteba. Na oyo nere bwe chingige nabo are ko ere iga are gochireta, ere tare gosabwa, ere banto mbare komosaba ng'a toretere chingige, chingige ne chinyinge, chiche buna bono korwa erioba erimo mokorirora, echikoribia erioba. Aye omwancho bw'egetasini kia Ndizi TV, nabo ogotobwate goetera ase enchera y'omotandao ya www.ndizitv.net erio gotorigereria naboigo gosoncha emeroberi yaito chinse 24. Inyora ng'a nabo ogosoncha goetera ase esimi yao ya koboko, elaptop, Smart TV, erio bwegokie. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Montemereri onde ZTV nkwarene bene ase entunda yende ime y'omoroberi omogano one ase tonte gosanga nere omogaka Erika ah, obeire gagotumanyia amange anene mono igoro y'enchera abete gakoiborwa gakogenda ase sukuru ase boigo toratokoendera ase entunda ya kabere amange gagotumanyia amange igoro y'obogima bwaye. Inyora ng'a nomoroberi oche kera rituko ria Jumatano ensa eyemo nenusu y'amarogoba ase Togosanga nabageni ao abagotoebia emegano yabo, tore nekerengo gegosemia, na gegokina korwa ase ekerengo ekemo goika ase ekerengo kende. Aa, omogaka Eric Machuki nakore bene ase entunda yende ime y'omoroberio bw'omogano one. Eh, totaraba tokorua ase esukuru eye y'oboroso, inki naende okoba kware gokora gotatiga obocaptain? Naende inki kwabete gokora ase chigosori? Nkwakorete gosori ende yonsi ase. Emepira nero naye goaka mono. Tware goaka omopira, ko togoaka omopira, ko twaikire kumi na nane omopira ne eriango gose buna echingori. Ko gwaikire kumi na nane gose kumi na mbili, abamura nabachia baba abamura baria bakorokwa abamura. Igo okomoaka mpaka kwamoimokia igoro mpaka omopira onywa. Na omopira oria gore gokogwera gogotandora omotwe taiyo amachieso, oria gogosiba chingori chiria twagosiba, taiyo emepira eye yarere egoakwa eye emiororo. Na okominyoka nkominyoka twarenge nkominyoka narenge 100 meters, naminyoka ekerundo, naminyoka naetana na egetii rimo, nabo naye nkominyoka naba omonto o kabere, omomura narenge aria orenge ore kong'ong'era omatara, ong'era oyo omatara ekero twarenge kominyoka, ase ebitii tokominyoka, abarenge gotaka naansa, Bakorora abanto aba nabakong'u, abange kong'irania bandusia aria number one, bandeta namba gatato. Bamanyete inche ndachi koreta egete. Ekero bagendire bosongo abwo tokominyoka estadium ya bosongo, iga tokominyoka bang'irani ba baria bagonseru ng'a naye ogochia koreta oyo ogatato. Bono ekero nakeretire oyo ogatato, abwo egetii bosongo iga tokominyoka nonye na egetii kia amanga, twarenge kominyoka, korende tokominyoka omomura oyo nyameri matara, na omomura orenge kominyoka buna eketabara mato. Omomura oyo konamoereire egete koboko kwaye agebwatire, naminyoka gochia aria oyo narenge oyo goteba abamura gochia aria batang'ani batato, naimokia egechara naimokia egechara iga. Nateba lazima tobe number one. Ominyoka paka naende oba number one, oba number one. Omanya goaka nse gochia ndore gokure. Goaka nse go naro gokure pi. Twaba twaba number one, tokorwa ororo, togocha rende naende bono iga iga naende ekero twacha aa, togwansa kominyoka ne chinyange, togwansa kominyoka ne chinyange kegima abamura baria tokominyoka, oyo onyarumi, oyo na onyancha, oyo na omomura onyarumi, oyo na onsongo tencha. Tokominyokani chinyange, tokominyoka chinyange. Gose egetiro giasinyete nekiaito goika eresi, keria ki'Elamu nakio giasinyete gioka gochia igoro aria. Ko tokogenda Kisumu ne chinyange, igo okominyokia enyange twarabwate amagoko iga, enyange ekominyoka, nonya na ebesa egobekwa inse gwataburia ebesa korwa inse enyange ekogenda. Torusia esiringi inse kabisa kwanyemokia, ntwaminyoka ne chinyange tata gusii engima, gusii engima iga kera ase neminyogete bokimori, bokiambori, abaa enyamaiya. Chinyange echi mware kominyoka buna mosio bwe chigosori echi abana bakora gose nokwegokia? Chigosori ase okona kwebundusa, egeti kia bosongo ntwaminyoka sana, nonyancha na nosongo. Onsongo iga arenge kogenda Osongo aye nkorwana enyange mpaka eire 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 egekorechi, na enyange, eire egekorechi, arenge gosoma na enyange eyio, arenge naende ochichaka igaa, osongo oyio moyo are, mora moyo are, osongo oyio bwegera aria bigogo, aria aiga seito nyakongo sub-location moyo are. Nonyancha, nyarumi ere ndoche nasirete bori, onyancha onye onyancha ere moyo are boye nare sironga. Lakini ntabwati maino lakini ominyokire ere East Africa engima, onyancha oyo. Nabo arenge ominyokia enyange, chinyange ntwamia mpaka bono iga nembwate chinyange ibere nyomba. Okay, ere buya kegima. Bono tomanye ango ekero kwaba gokora esukuru eye igoro, naki kwabete kogenda? Ekero twakora esukuru eye, Omogaka ominto narenge ore tata moke, orenge ore Philip Moko, narenge okora ase chirori chibosongo aiga Homa Bay. Ekero naenda Homa Bay komokwania, akagenda emeremo, nkorwa aria ngotara ng'a tiga ndatare gochia iga chiafisi igoro ande ndatara ang'o, korwa gotara nkonyora ki, abanto bare isiko aiga baikaransete mbuya more mbuya mono, abanto nkorikwa bara, abanto nkorikwa bara eeh. Ki? Inki batagete? Mbatagete abasikari erio mwaka sabini. Ninche ngoikaransa iga, gochia ngosiomeria ngokong'onta ngosiomeria, ekero nasiomeria nkonyora Wilfred Nyangesi, korwa korwa iga iga Suneka, nabwate enyomba yaye korwa Bunyati. Ekero nasoa ime ngomokwania ngomoaka mbuya ore? Ee mbuya mono tata. Ngoirana gochia isiko, bono igo naikaransa isiko oko okoba okoba okoba, okondangeria ng'a omomura oria inchuo gocha ango, kwarachire amatuko amange aa, ngosoa ime, okomboria amarieta ande okorika kera egento ogokora. Akoranteria bono rende ase ogochia abwo isiko mwarikirwe iga bono, togokora ang'e chiwiki nkogenda nyomba, gochia ngatebia oyominto Philip moko ng'a. Gote tata endugu narikire, kwarikwa na yeye bono kei. Igo mbuya mono araria igo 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 igo. Eeh, riria omogoko, tokoba abwo tokoba abwo chiwiki ibere, tokona koringa amaye ya ching'iti, ching'iti noo chia amaana are echingabi, amaana are eching'era, amaono ande mande chibasweti, tokonyariga tokona konyabeka chisitari amo omo. Yaya bono moche mogenderere mofare, ya mofare eandrobe ekoimoka, oyo ominto mogokongorera egetanda, ne ne echiko, ne ematress, ne esukari ne echiko. Ogontebia bono aye genda ne echumbi ne ebikombe ebi genda oase na obogima ne chisuguria echio, tokori tokare mpaka rambwe. Eeh twaika rambwe, tokonyora enyomba noyo ere enene enene, abwo rambufare. Tokwara amaonsi, titwa amaonsi, tokorara, tokorara amatuko ane. Kobuga ntochi torare amatuko ane ensa yaya. Chiema chiria twachitereka ichire echi, togochi tokobeka chiema aria ntwarenge na twarenge na omosobo oyomo, na inche, na abagere babere. Togosoa nyomba bono, riria twasoa nyomba tokona koragerera barabwo. Bono bagonchwaka inche mbwate ebinto biane aa, abanto kani aba, ah bamura, abamura abaminto baroche maata, nekerage, abamura baria bareta riria bakorosia obogima tokoragera, batonga riuga iga iga egechara. Riria tokoragera naye ogochi kobeka obokima onde nakoba naki naba iga. Omomura oyo omosubati nere ocha kontebia kai, abanto aba bagoko bagokoroga, ekeene ng'a ee. Naigure, gochia nkoreta emari bono nkoenda korosia emari ekiagera nabwate ebinto biane gokora. Abamura aba bago omo omo omosobo oyo nkomotebia inchuo tosoe nyomba aa. Omogeni ogochia gocha ng'a ure ng'a kai, siebina. Aba bono riria kwarosirie ase ogote, nkamotebia ngokwa komoro mpaka goita omonto oyo. Toka amakongo, toka busaba, tau kanya kagweba nyinyi gwachabe. Bagosiara gochia riga baraboba, togosoa nonya tokona koragera nyomba aa, twagenda orosa orosana kona korabia chiraini. Noo ching'iti ebichure bire, noo chingabi chire, noo ching'ira chire, ke. Tokoba ororo tokoba ororo. Chimbogo chigatoroma, chikani chimbogo echi chiambekire oborwaire obwao obobe. Emalaria ekamanya kombwata eria embe, nakore emetienyi ebere titanyora mosara. Riria ngochi ah yaya yanyarire, erori egocha egotoira Homa Bay. Gotwaika Homa Bay tata, ng'a naye nkobetwa esindani egwakwa esindani eria enene iga, ekero egwakwa esindani tata eria enene. Ekero nachete koba buya, naende nachete koira nani? Chimbogo chiago korwa mpaka koigwa ng'a nobeke chianga chire naki, embogo eria egokora mpaka kwaigwa ng'a yakobochora, yaya yaya yaya. Ngakana ngatigera egasi eyio abwo, nachia konyegenderera. Bono gotogochi natugutire ebahati yane rende, nkarwa ororo bono nkairana nka. Bono totoraikera ase okoirana nka, bono inki orabe gosemia ande mono kwabire gokwanera ng'a okagenda esukuru chingaki chiria mpaka abagaka bakagenda ase esukuru, nonyora ng'a omwana omoke rero omosinini atarakora esukuru ya oboroso otakire gotiga esukuru. Inki oragosemia abana igoro obe chisemi? Abana abana egento orabatebie bono ora kiagera chindemero chiaito chiakeire. Chindemero chiaito chiakeire egento orae omwana bono nese ne chisemi. Omwana oyo otamoeti chisemi, naende omobunduse, iga naki omwana oyo abwenerete gokina. Omwana orakoigwe. Bono oroche abana babeire bochoganire rero, abana bochoganire, abana aba bakonywa esore, abana aba bakonywa matagu ya kulevya, abana aba bakonywa amarwa. Bono bana abarere toikobakanya, omwana riria kare gakwa, omwana gokwamonyorera are omong'ina gokomoaka ekeboko, omwana otari kogenda atebi nonya ise ng'a ng'a nakwa, okwo nokogambera abana. Rero omwana bwa omonto omoake, nekoti ogochia, neko nekoti okoirwa. Bono kera omonto atari ng'a tiga ng'a ng'ambere abana bane, na abana aba okogambera, bono bagochia bebundusa ebinto ebibe. Nkoigwa muna amang'ana buna agwatorwa abana bagokorerwa. Abana ba bono, abaiseke kobwate abaiseke nyomba iga bana batano, ne chiombe riria kare. Chiombe boria okomanya ng'a echi ne chiombe. Korende abana ba bono, nonya na abaiseke ba bono, gose no nomo ebahati orasoke, nomo, okabwata ebahati. Abana aba bono, batesigeti, omwana esike a- ekanye kanyorire omomura okomoira, ekanye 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 amanye ng'a yaya nachire bwone. Omwana oyo kare ekanye, nachire bwone, na omomura oyo na omwana omomura omoronge. Abamura aba bono, nigo agochia korigereria omwana oyo kamoirire nyomba aria, naende ogochia konyora oyonde osibete etukia aria buya, omotigire, batokobera igaa, yaya inche nkwandete mama onde okwang'eire omosigo. Nonya tokogenda ang'e ogoita, omwana oyo ochire kogenda aria ase abaibori obatebi ng'a igo nere tagontebia. Na ng'ina oyo omoiborete oiborete omomura oyo omotebi ng'a kai, abwo one tintagete mekone eye. Omwana oyo bono onyorekana gako gakoeyaeya iga tarochi ase arochi. Tata, yaya getoro aye buna agonkorera, yaya omomura oyo tiga nchie tomorore engo tomo tomotebie. Omomura oyo ogocha maroba onye tokorwa aa, goika ngoite, tari koganya moibori, korende ko omwana obande achire nka, gakomoreteire kwamororire aye omoibori na omong'ina, kobua kobareteire omwana oyio kwamororire. Bono omogaka ase eng'encho noche ng'a ere komioka, togende ase omotimoko ore omoke naye tochia koirana naende otebi ng'a naye korwa ase ensemo eria ya Lambo ere kobete kogenda ase igo mwanche Omoiranizi TV, totagende gosanga na omogaka Eric Machuki obere komanya omogano oye buna abete gagokina akagenda esukuru obeire boigo akogenda ase okorikwa obosikari korende Riria bare ase etraining aria obogima bwabeire bogokong'a, naboigo chimbogo chiabeire chikomoruma. Ase igo, nache tomanye amange anene mono mpaka ase abete goikera ase okonyuoma kwaye, goikera ase chingaki chia bono ninki aendete gokora. Ase igo mwanche Mwenderezi TV, tobasa gosuka tobasa konyegera omoroberi one omogano one ogochera kera rituko ensa eyemo na enusu rituko ria Jumatano ase togosanga nabageni ao ao abagotomanyia amange. Ase igo tobasa gosuka tobasa konyegera nkoena tore ase egetebe etambe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao, enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku ingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanche omorweri o Ndizi TV nitoendete gosanga nomogaka Eric Machuki ime y'omoroberio bw'omogano one gochera keituko kia Jumatano ensa eyemo nenusu ya marogoba ase tokoba togosanga nabageni ao ao bagotomanyia emegano yabo ande mono buna babete bagokina korwa obwana bwabo goikera ase bare chingaki chia bono tore nekerenga giogosemena ng'a ase ore nabo ogosoa korwa ase ekerengo ore goika ase ekerengo kende. Mogaka karibu naende ase entunda ende, entunda y'omoerio ime y'omoroberio bw'omogano one, goteba ng'a obogima bogokong'era ase ensemo eria. Ekero obogima bwankong'era nayirana gocha inche, naikire kagaa, ngochia nkonyuoma, ekero nanyuoma omosubati, tokonyora omwana oyomo oyo okabere. Riria twanyora omwana, abana aba babere, omomura na enyaroka, nkoirana rende akege engaki eye ya moi, tokorangerigwa togochorwa na abasabu chief, abanto aba tiga bachorwe babe abasikari ba moi. Tokoba abasikari ba moi abayuti, baria bokobeka chianga chimbariri. Bono gotwa twabeka chianga echi chimbariri, tokoba na abasabu chief. Bono gotwaba na abasabu chief aba, Omosabu chifu narenge ore korokwa Momanyi, otwarenge engaki omogete ere korwa korwa ang'e Tomba aria igo omogete yagenda Sensi Maata, yagenda mpaka Mbanda, twachia gocha Nyagesenda, twachira gocha Nyamokomba, abwo na abayuti barenge ba ba Moi. Bono gotokora egasi eye yaito. Tobegete chianga chimbari ne chinungu twachotia iga iga twaegwa chiandoroba chiria chinene. Nabo tware gokora egasi engiya, togoikera twaigwaneti kobwata amarwa, twarigereria ng'a omonto oyo gaki na omochafu. Ase endagera eye gaki moise goikera endagera ya abanto baroseti. Twamoikia inchera twamotebia genda okore endagera eria. Kanga twakobwata kende gento goitera endagera eria. Nkwarenge goitera endagera abanto bakoria, chine chimuma, iga twarenge kobaira ng'ora twabatebia naki bagokora. Lakini abaibi iga twarenge kobakora mpaka mpaka enyasore, nabo twarenge komanya ase enyasore ere, twamanya ase amarwa are, twanyora abatureti bande bagachiete chinka chinde chia ase bakamenyete chinyomba, batokania ng'a aria ntogochia oo. Twatebia omogambi ng'a abagambi aba bao, abatureti aba bao, iga bakwenga amarwa. Iga bakwenga amarwa baika aa, batoe osi. Twamanya bono iga togochia korigia amariko twabagatera, twaoroka twanyora nabo baria twababwata, na amarwa aria, twabareta ekiagera ntobwate chinguru. Ko twabaikire iga igo omogambi ochia goteba aya tiga abamura tiga mogokora egasi, bagokana egasi, amarwa naende nabwo bakonywa amarwa. Twabasisiki kegima igo mpaka omogambi oyo kwarenge ng'a inche, inche aba nebe eserikari, nabe echama. Oroche gaki inche ndabakonye, ekiagera abate nkobanyara. Nabo twakorete na omogambi Momanyi, ekero twakora egasi eye, twachaka bono ng'a naende yaya mochie gochorwa obotureti gose mochie gosemia, yaya. Tena kore amatuko aya onsi mokora oboyuti obo, ngwakana mwarenge? Yaya, ntware goakanwa kende. Inki bono mware konyora? Echianga chimbari tware kobeka tugo, tore nabayuti tore. Kende nki tware konyora? Yaya. Lakini ntwakorete egasi engiya. Oboibi mbwarenge, omonto ka- kare omoibi iga tokomorigia, chinyo aiga ase aiga morako, momura naro obegete chi- chicomputer, na ebinto binde na echarani, bikoibwa, togatebia biaibirwe. Ekero twabibwate togachia kobinyora aria Nyagesenda ase bibekire chingoro ime, tokabireta. Tokanyora amabati are inse, ekero twanyarusia oo tokonyera mpaka aria kegokia omoraa, naro omochibu naro omochibu agachire chiabisi aria, omochibu oino Nyakeri, nare nere achete koagachera aria omoraa chiabisi. Igo riria kare ntwabwate amang'ana arenge mao, tokorwa oro rende. Abayuti bande mbachete bakarikwa abande obosabuchibu, abande bakarikwa abachogi, ekero barikwa abachogi inche narikwa. Bono rende ninche nkaba rende bono ninche na omogambi inde, omogambi omoimo obisa naria arenge echibu ogochia goteba ng'a inche to inchuo tobwati chingamukani yaya chibu. Intwe na abanto ba esirikari twaritayire, intwe bono tokobarigereria naki mogokora. Ekero yaba igo gocha gocha gocha, kobeka abana esukuru, tokorema echae, echae nero bono tokoroka baba nero tata, tokona koragera na amatoke tokoimokia na echiombe togotuga, tokoirera abana chisukuru. Okoigwa bono onde omoremi, onde nka, nabo tokona konyora kende kebe gito twana kobeka monwe. Lakini ekegori eke tata, Togochia kwanyora omotisi, bono abanto babwateranirie ebinto chinyasore nabo, bono nari chinyasore chikare, bono nari chinkanda chikare, ogochia koigwa omosabichibu, basabichibu mbaino acha, na amarwa are, nyasore noyo ere, abachibu bamanyete kera egento, omotisi omanya gocha ng'a ng'a tobwaterane, tobwaterane nobwate nyumba kumi, tobwate polishing, tobwate omotureti. Nobwate omoassistant chief, omochie ore are, bwana Jesu are there, no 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 omoa CS are, omoosibidi nare. Naki ndache gokora nduma are intwe tikobwaterana? Ogotegia ogotong'aina mogotong'aina? Eh? Ntobwate bono buna omongwana onde korwa aria Nyamira, ogoteba ng'a ngo ng'a ngokanyare amang'ana amatabu ya kulevya. Gose nare Nyamira agokwanera, buna gocha eground iga iga amanye naki ebinto bire. Naki ebinto bire maiga, gose naria akona gokwana ng'a amatagu ya kulevya, ng'a tutaonana tutaonana, ogokwana oko okorua obwoba, kwana gocha otaromanya amang'ana ao, omo omo OCPD, omo SS oria tokoroka commissioner, oria o Nyamira, buna gotara atare obobisi bwaye. Arigini bachianga babegete ragi buya igo, batare barore ebinto bire bigendererete inki bigendererete. Igo rero gotokotwara obwoba. Eh, buna bono nakwana iga, omonto oigure ng'a omonto nere ore koorokia endagera yaito. Abaisi banyure asore, babekire guperi, abaisi bono, rero rero gotari na abaisi bakonywa amarwa, ba banyuomire amarwa, batigire abaswati. Nkoigwa more ebikone bigokwanwa, ebikone bigokorekana ng'a yaya, oyo omwana atuomete omwana onde, ng'a nasaretie omwana onde, ng'a nasaretie omwana omomura. Ebinto ebi gwakabigure bono, iga rero tata. Iga yarenge omong'ina oyo, ng'a aganywete igo, iga abamura bagachia komotengia nyareso. Abamura ba- bagotengia mpaka ng'ina koro, batengia mpaka ng'ina. Abamura ba bono na abamura moroche baranywe bakore egesaku, egesaku giaito abagaka baito, iga nkorera ng'a omogusii omogima, abagaka baria bakorokwa abagaka, gaki tata mwatiga egesaku giaito giasira pi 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 pi, omotende iga abwate ekemira kiabo, omogere iga abwate ekemira kiabo, omosigisi iga abwate ekemira kiabo, omoruya iga abwate ekemira kiabo, omoikoyo iga abwate ekemira kiabo. Bono okomanya konyora ng'a abagaka bande mbara, yaya ng'a intwe abakwaneri. Abakwaneri tata go- go- go igo okoakwa amaguta, gotari iga abagaka aba agachire, bagochora ase abagaka boka, abang'ina bataiyo, bagamba amang'ana. Riria abagaka barenge kobeka amache amasera, emioro yanywa naende yanywa. Gote abagaka bare gokwana omogaka oyomo gagokwana, abande iga bategererete bakirete kiri, ekero omogaka oyo agocha koiraneria, namanyete naki akoiraneria. Omonto obwate agakungu akamo, ngoikaransa arenge ase abagaka, na abagaka bange obobeka gochia arenge esieri. Totarenda ase atambe, tomanye ngo aye chinkere ngobwate. Enkana eye moyo okambwata, nachiete konywa omokungu o kabere. Naki konyarekana ndoche abagaka bange gosangana barabwo, onyora ng'a nigo abagaka b'ekegori kiao nigo abande babwate babwate chinka ibere isato. Enka rende chindemero chire gocha konywomera, nabo omoyo ogocha, lakini otabwate ase. Gose nase akoma nase akobwata ng'a ase aa nanene, oranywomere omokungu omobeke aaria, na oyonde aaria, na oyonde aaria. Bono rende, abakungu ba bono, ekegori eke gose na ekebe, omokungu o bono tata, nigo abaikaransete abasacha bande, korende intwe ntoikaranseiri, abamura baito gose nabo bakoruga obokima. Nabo bakobogoria abana gochia bong'ina biara, nere okobogoria omwana gochia bong'ina biara. Omosacha akobogoria kwango omwana gochia bonyoko biara, gose mbagisangi bao mokogenda nabarabwo, noria omong'ina oria omanya gogochia aria okoboria ng'a nyoko nyoko agachandete omwana one, kwamanya gotureka omotwe gochia inse iga, omosacha gwatureka omotwe gochia inse. Nonya momura mwange obobwate eriso, yaya ba abanto gogokwana twacha. Mang'ana ayio aya amang'ana twacha, intwe gogokwana twacha. Nonya rero okonyora ng'a abasacha mbari konyuoma abakungu babere, batato, mbare okonyora ng'a babwate lakini babisete chitaoni babakomboete chinyomba, inki orakwane ring'ana eye yabere gocha? Omonto okobisa omonto oye, orabise omokungu onde nakare Nairobi, oyonde nare Kisumu, oyonde nakare Nakuru, goika ng'a goika omong'ina oyo ogocha goika omotere yaye nembwate omong'ina onde. Kobwate omong'ina onde, tari omong'ina oyo akorema ng'a omogaka oyo buna atachete eweekend echi engaki eye, nakabwate omong'ina onde asegete, nantebetie. Oragende ring'ana rikonyore aaria, omong'ina oyo onde namanye ng'a kai gwaiterwa. Goika omanye abanto bao, naye obeke omotwe buna omosacha, okorokwa omosacha, omosacha agagosacha, omosacha karenge komoayia, kanyuoma iga akomoayia, otware abanto bande. Goika otebie omong'ina oria ng'a nembwate omong'ina onde. Omong'ina oyo kabeire omoremu, iga agogotebia rende togocha, omorete tomomanye omosubati oyio. Gokwamoretire oyo nabo akona komogora igo akona komogora, lakini oche omanye ng'a aye omogaka oyio omire, na omogaka kaiboire abana, abana baria nabo omosacha, abana nabo omosacha, omong'ina oria gakoba omong'aini, nigo amanyete ng'a abana aba nabo omosacha, abana aba na abana abamo. Abang'ina baria ba kare, ko omong'ina onde anyorire omwana omong'ina oyo obutire, taigo mabere taikorwara, tari korageria omwana igo. Riria aragerie omwana erongori, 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 omong'ina oye akomoa riria orobere. Omwana oyo onyunyunte orobere orwo, omoite orobere orwo, omoite orobere orwo, omo- omwana oria obechegara. Ko omwana abechegaire, bono gakagete ng'a akogonka are nkani gakirete ki, omwana oyo tarenge korera. Bono rende abasubati ba bono, abasubati ba bono na abakorekanu, ng'a akogenda aria okore ebituruturu naende oche ko- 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 koa omwana orobere. Kaire omwana orobere, amang'ana aro aya amakoroka amasangi, tagoita omwana, nonye tairi tairi rongo. Eh. Bono ah, gotatiga ah, noboremi bwao eh, ndoche ng'a nomaete ekegusii ekenge tomanya ngo ekeombe nkero ore giokoigera omogusii gose ekegusii gento Ee, ekeombe nkero naende ekemwanya. nkiokoro nkio oteneneto. Ekiombe eke mwanyagetinga eke, karicha, eke nekiombe ekiya, eke nekiombe ekiya getagete nyondi yanyarekana abagaka baito. Gusii engima, bogirango maate, na bogirango rogoro, togende mpaka ikorongo, togende mpaka omogetutu omogima, nyondi abagaka baito mwancha. Tamwangotochorera kire Kira nyowe bogetutu, eye ere bogetutu masaba, motorigerie abagaaka emerongo ebere. Togende bogirango, tonyore abagaaka emerongo ebere. Abagaaka aba bogetutu nabaria baumerane, ka abagaaka aba baumeranire gose nkebirigo, baumerane abagaaka aba baria amang'ana, bateba naki omogusia abwenerete komenya. Abagaaka boka, mong'ina ataiyo, monto o siasa ataiyo. Tokorua togende bogirango maate, na barabwo babekire amang'ana abo, toumerane estadium abwo ase ara ase aratoke. Abagaaka aba baumerane. Banasiasa ntochi kobabeka amo tochi kobarangeria erieta ng'a twaba ng'a bagende batobekire amo, yaya. Abagaaka aba bakwane amang'ana, batebe omogusii twasirire. Bono egento twasiririe, ninchwe toche amo, abagaka abache amo, bakwane buna omonto oyomo. Tomanye korangerania, tomanye korigia abanto nonye na emero nonye na erubu ishirini, to- totarane rogoro aiga goetana maate aa kegima gosonga aa, toikaranse tobatebie ng'a mase twasireire. Bono ngochora tore omotokwaneri, bono omogaka Nyachae. Tabegete abanto amo, tatobeka amo togatwara 40 people, togachora babokona ase korwa rogoro aria, barenge abachumbe, omoto twabwate aba aba MCA themanini, baria barenge aba tware koroka abakwerende rikari tware kobaroka ng'a Abakansela. abakansela, abakansela themanini na tano, twabwate Kenya engima. Omogaka oyo tabegete abanto amo, bono omogaka yamanya koba. Omogaka buna abagaka mbare aa, bagoita esirikari, bakogota ribaga agotebia omwana oye ng'a yaya inche naye obori chikura. Bono oria taye ogenda ka, tabu tabegete abeke omwana oye echoki. Igo omogaka oteba ng'a nokobwaterana, naboigo koeneki ng'a ngokine tore egesaku gego gego gegotobwatia. Eroba. Alright, mbuya mono omogaka ase oikerana ime omoroberi bw'omogano one, na amange kwabwate korende ntokorigereria chingaki chinde, obe ogosemia omogusii naboigo komomanyia igoro y'enchera tobwenerete ko- kobekana buya, tobe tokoenda ki ngesaku giaito nkeri gochi gosira. Mwanche omorero Ndize TV, nigo twabete gosanga na omogaka Eric Machuki, oyo ototebia omogano oye ande mono buna abete gagokina, akagenda kwegera obosikari, karwa obosikari ebinto bigakong'a ake, O agacha oboremi, korende bono iga noare ase orogongo rwa Gusii, ekaunti ya Nyamira, ase aendete kwegerera ekegusii giaito inse y'ekiombe keria kia Mwanyagetinge Heritage Community obeire gokwanera amange anene mono igoro enchera torabe tokobwaterana na koeneki ng'a twabeire togosikani korwa ase ekerengo ekemo goika ase ekerengo kende buna omogusii. Ritere nenkoru kwa Job Maangi nabo bagakoeneki ng'a chibicha echi boigo namariogi abere goikera ase enchera y'oboikeranu Stanley Ondieki Egesero kere wiki ende nabaganeirie oborereria obuya ime ya Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii.